印尼气象物理局近日检测到了一些地区出现了气旋种子，因此有可能遭到暴雨袭击。物理气象机构主任特威克里达对西爪哇省苏加布米县的灾情表示担忧。他认为，国内一些地区，包括在西爪哇省展律市、苏卡布米县和万丹省在内的一些地区，出现了热带气旋种子，并有可能带来暴雨。因此，相关部门已与赈灾救援机构进行协调，以减轻可能发生更严重的灾害风险。Sejak kemarin kami sudah memberikan peringatan dini potensi hujan lebat ya, bisa disertai angin kencang dan bisa disertai kilat petir. Terutama angin kencang yang perlu diwaspadai karena sejak kemarin kami mendeteksi tumbuhnya bibit siklon yang baru. Nah, bibit siklon ini yang berpotensi atau berpotensi untuk mengakibatkan cuaca ekstrim tadi. Karena hujan lebat, kilat petir, angin kencang. Dan ini diprediksi berdampak selain di Sukabumi, bisa juga meluas di Cianjur, kemudian sampai ke Garut, serta di... Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.